Pengertian luak di Minangkabau lanjutan 3. Kini ko luak namunsu atau luak 50 koto atau 50 kota. Luak 50 koto disebut luak nan bunsu. Wilayahnya termasuk 50 kota terdiri de ampek bagian. Keempat wilayah kita sebut adalah Sandi, daerahnya dari Bukit Sikabu Wilia sampai Muaro Mudia, Nasi Randam hingga Padang Samui ke tepi yang meliputi Nagari Koto nan Gadang dan Koto nan 4 sekarang itu. Luak daerahnya dari Mungka Mudia hingga 50 Limbukan Ilia. Ulang kembali ya. Luak daerah di Mungka Mudia hingga Limbukan Ilia. Mungka, Koto Kacia, Andaleh, Tanjung Kubu, Banda Tunggang, Sungai Kumayang, Awa Kunyang, Tanjung Patai, Gadih Angi, Limbukan, Padang Karambia, Limo Kapeh, Ayatabi, nan Limo Suku. Lareh yang menjadi wilayah Lareh sajak dari Bukit Cubadak sampai Mudia hingga Padang Balimbiang Hilia. Pusatnya di Sitanang Muaro Lakin. Perkembangan dan perpindahan penduduk selanjutnya lahir nagari Ampalu, Alaban, Labuhan Gunuang, Tanjung Baringin, Kurun, Labuah Batingko, Tarantang, Sadilama, Solo, Padang Laweh. Hulu yang termasuk wilayah hulu dalam luak 50 kota atau 50 koto adalah yang berjanjang ke Ladang Laweh bapintu ke Sungai Patai, Salili, Gunung Sago, hingga Labuhan, Gunung Mudia, hingga Balai Koto Tinggi.